Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru, UNAMED Matadouro, Dili, hahú rejistu estudante foun ba tinan 2023. Lia hirak ne'e hato'o husi xefe Gabinete Tékniku Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru UNAMED Dili, Adelino Paulo Gusmão, iha nia servisu fatin kinta-feira semana ne'e. Rejistrasaun ba estudante foun sei hala'o loron tolu, hahú kinta-feira to'o sábadu semana ne'e. Tuir planu, eskola ne'e simu estudante foun na'in 800, ne'ebé kada sala ida sei prenxe ho estudante 45. Simu 800 de'it. 800 de'it. Ne'e tanba ida-ne'e sala ida-ne'e sufisiente ona ba iha, koloka iha área rua. Siénsias Sosiais ho Siénsia Teknolojia Multimédia. Ne'ebé totál kada sala ida-ne'e 45, tanba ida-ne'e mak ami simu de'it iha 800. Daudaun ne'e, Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru UNAMED Dili sei la simu estudante foun husi munisípiu sira. Aleinde ne'e, la simu estudante transferénsia husi eskola seluk, enkuantu estudante foun ne'ebé mai rejistu tenke ho valór 32. Reportajen Prisca Sara, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.